Welcome back, ladies and gentlemen. We're halfway there already, so we have 3 more teams to go. Our next team is from Thailand, team Munching Box from Thammasat University. So let me remind the team, you have 30 minutes, and after 5 minutes, it's going to be fully interactive. Okay? Please keep your eye on the ladies in front here. And then you have 2 time warnings, one at 3 minutes before the end and 1 minute before the end. Okay? So for our guests, please show your consideration and turn off all your mobile devices. And please do not leave the room during the presentations. So you ready? Okay? All right, so the time will start as soon as you start. Good luck. So, good morning, ladies and gentlemen. CSI Munching Box is a platform of opportunities that allows small-scale farmers and food entrepreneurs to be able to gain better access to the market and have stable income. It is also a tool to create a positive drive change in the society, using organic farming as a way to create sustainable agriculture and also sustainable lifestyle. When you see this picture, I think we already know it by heart that being a farmer is tough. And many millions of farmers in Thailand are still living under the poverty line. They are working so hard, but it's still hardly enough to earn enough income to support their families. That's not to mention the debt that has been caused by the high cost of chemical pesticides and fertilizers, and also the effect of the conventional farming to the environment and to their health. In contrary, the value for organic consumption in Thailand domestic alone is already worth about 80 million US dollar, and it's growing dramatically every single year because more and more consumers are concerned about their health and their food safety. And that's where the opportunity lies for CSA Munching Box to help our small-scale farmers and the food entrepreneurs who are artisanal food producers such as microbrewery, crafted cheese, crafted dairies, and because we can taste the product for them at any size and any volume. Our whole process starts from identifying our potential partners. We approach them, and if they show interest, then we work with them. For farmers, we help them obtain organic certification, and we sit down with them and do crop planning. For food producer, we help them develop their products for the market. So in return, we purchase the products at the fair price, most of the time at the higher price than most of the traditional middleman would pay for. On the customer side, customer pay us in form of the subscription fee. The price is varies depending on the subscription length, but from our 8 months pilot, we learned that the average price per box is around 500 baht per box, or roughly around 16 US dollars. So as you can see here, it's very important for us to maintain relationship with both our partners and with our customers. So what do customers get when they pay us? They get a subscription-based delivery of Munching Box. Each box contains fresh organic produce and high quality food products such as dairy products, yogurt, cheese, sausage, or pickles. A target group of customers is a discerning group of customers who care about where the food producer comes from, how the food is being produced, the quality of the food. And they have high purchasing power. And in order to acquire this group of customers, we have few strategic entry points, and we offer product variety. Once a customer becomes a customer, we trade them up by increasing the basket size through our various add-on products from the food entrepreneur we work with, and we have seasonal product we offer as well. So in order to build our brand loyalty and retain customer loyalty, we create events such as a farm visit, where we take a customer to the farm, show them how the food is being produced, how we interact with farmer, work with the farmer by giving them seed, and see the whole process for themselves. And we also organize events such as food hack, where
various food entrepreneurs come in and show us a demystification of the food. And for example, one of our entry points is the expat market right now. And we again use channels such as international school, embassy, health club, yoga studio, and various communities to reach them. And for example, this is one of our events at St. Andrew we have. Currently, we have 30 subscribers at St. Andrew's Sathon campus. And we work with the school as a fundraising activity as well. So this is what we're doing at actual school. And we implemented at various schools as well. So let me introduce you to the team. Mr. Krongkai is handling the operation. Jim is handling the finance. And I'm the marketing of the team. And Brian, one of our team members, is currently at Bolan Market. You can check him out at Sukhumvit Soy 26 right now. He's currently selling a product. So for our viewer out there. And Ms. Lalana is our managing director, and she's a farmer herself. Okay, let's get into the exciting part. 8-month operation into operation and testing. Currently, we have 350 subscribers. We have a plan in place to achieve 10,000 subscribers. And the net profit and the revenue will be the 7.93 in year 5, with a approximate 60% of gross margin per each box delivered. This will translate into 22% of net margin, or $1.7 million in year 5. Right now, we need a total investment of $350,000. This will be used in improving our logistic facilities to reflect our growth plan. And because we realize it's being a critical value in our operation, we put a system in place where we can closely monitor the quality of organic products for our supplies. In return, the venture will deliver the NPV of $3.7 million and IRR of 84%, and the payback period to around 2 years. So we are seeking an outside investment of $300,000 in the exchange for the 20% of share equities and the ROI of 145%. So far, sorry, Yeah. go ahead. May I have a question? Maybe you can answer after this. You're talking about going mass from to big number of subscribers, and this kind of business is the value creation is the quality, because people will pay more because they would like to have the healthy food, and of course to help the farmers if possible. But if you go mass, how can you control the quality? I cannot see in the expense where you will develop the farmers. And for example, in certain kind of project like this, once you go mass, the problem happen that if they cannot grow the food according to the requirement, they will buy from the others, of which might not be organic. And you don't, it's very difficult to control. But they need to be able to in order to keep the contract, to keep the timing as scheduled. So they have to add in unqualified materials. So how are you going to protect that? And I cannot see in there in your scheme. So I can answer now. As my colleague mentioned, that we see the critical part in here as well, the important part of the logistics side and the quality, how we maintain that, and also the organic ensure of that. So actually 60% of our investment that will go investing
in the logistic system and the operation chain to make sure about the quality, and also to put the key personnel in place to working with the farmers closely, to monitoring about the organic growing. And in terms of like, I understand that when we mentioned about 10,000 subscribers, so it's big numbers that we are playing with. And the way that we control the quality is that we're working with the farmer in terms of crop planning, which is, I think it's quite a critical part as I'm a farmer myself. So I've been trying converting my families over like 6 years, and over converting my relatives in the village as well to grow organically, and also go through the certification process of international standard as well. So I've been go through that process before the farmers. So we're gonna get them to go through the same thing, and we understand how it works. And we're also providing the training with the farmers as well of how they should package their vegetables and things before sending to our assembly in Bangkok. And so the monitoring part, the key personnel, the team that we're going to put in place is quite critical as well, to monitoring them closely. And it's about building the trust with the farmer within the community. Right. Oh, sorry. Okay. It looks like yours will have a major focus on logistics. Can you show us or let me know as an investor, how many 100 farms are you looking at, and how will your logistics be, to bring probably the, where the farms are, and how you're going to bring all these products into Bangkok, and then you have to have another area where you have to sort it out and put it into all these boxes to be supplied. So, but in your, I don't see how much of money, my money is going into logistics and how much of money is going into developing the farms. Do you have an idea how many farms you're targeting as an initial, investment that you want to look at? Yes, as you can see from the table here, this is our, we calculate our staff growth. You can see that if we increase to, let's say, about 10,400 boxes per week, the staff only have to pack around 18 boxes per day, which is manageable, which is doable. Can we be more efficient? Yes, but this table is just to show you that it's doable. So would you have like a refrigeration system where you bring in some of them are perishables, that you keep it so that you can sort it out as per the requirements of your customer? Yes, or is it going to be fresh when your supply chain is fresh from farm to assembly all the way to the customer? Yes, How is the flow? We are implementing the cluster group, like a group of farmers in the same areas, and they have a distribution hub in that region, which will be responsible for quality control, sorting and cleaning of the vegetable before sending them to Bangkok, to the warehouse in Bangkok, to be packed in a box and shipped out to customers. So I'm just going to add a little bit more to also get you understand the current situation as well, so that can see with the bigger plan. As in terms of like logistic, at the moment we are working with a key group of farmers around Thailand, like in Sisaket, Wang Nam Kiao, Mae Song Son, and Chiang Mai. So these can be the potential hubs for us when we go to that numbers, because at the moment, the current capacity that we use of the farmland is less than 10%. So we see the opportunities that we still can grow with that, and these 4 areas can become like a potential hub in the future. And also, we're trying to get the work done in the farm as much as possible, and in Bangkok, we'll be more like assembly, so it will be more manageable with kind of the big number. As what we are doing now as well, we're trying to get or teaching the farmers to bundle the vegetables and get it pretty much like pre-packed before sending to us, and we're paying them more when they are preparing those kind of work for us. Can I follow on then with your numbers? You're going from 350 to 10,000. Again, a huge logistic nightmare. But when you get to 10,000, your target customer is expat. Is this correct?
Actually, our target customer is not when we at 10,000. It's not only the expat. It's a whole group of community in Thailand, like Okay. the Thai people. Like, cause we gotta derive like various type of boxes which cater to like different needs for each different segment. Okay, because the expat, they turn over Yeah. pretty fast. Yeah. You will lose them. They also go on leave for a month at a time, so Yep. they discontinue and perhaps they forget to come back on the chain again. Yeah. So to maintain that 10,000 is going to be, unless you really open up your doors, it's going to be a huge problem. It's still a huge opportunity in this market because like the market is still a lot growth potential in this area. But then like as I mentioned, like we think of it like this way: expat is just like one of our initial target we just target right now. It's not like okay, expat is the only thing we're doing. Like we're only group we're targeting. Like because right now like we have Thai people interested in our product. The people who are on diet, like they want fresh veggies and like fruit. We might derive like different type of boxes to cater different needs of different segment of customer. So segment is, expat is just like a key entry point, like one of the target we use right now. But if I'm investing, I don't want to hear that you might develop this into different sorts of boxes because all the revenue is based on hitting that 10,000, etc. So we need more assurances before I put the money on the table. May I add to that? So one thing that I would like to point out, I know this box here, it looks great, looks yummy. So maybe it's kind of give us so you might just understand that the Munching Box is just a box of fruits and vegetables every delivery. It's not. We're actually trying to create a platform. It's more than just this because as we mentioned, we have other products that we offer to our subscribers as well, like artisanal food products. And it's actually, when we become a platform, it's more than just this. We can add anything in there as well. And also 10,000 subscribers. Yeah, definitely. It's a very key, important point, as you mentioned, that expat has very quick turnover as well. And we also looking into like other segment of customers. And at the same time, it's not just about like trying and aiming to get like 10,000, but there are ways that we can increase the value of the platform. Of like we can try to get our subscribers to actually spend more on what they are currently maybe just buying the boxes out. Yeah. From the fact that we can find the organic food in any supermarket, you are not only one. And also, these agricultural products, they have the fluctuation price up and down. So I wonder about your pricing strategy that the people who want to subscribe, they can choose choosing the variety, the vegetable, or the box is the same, any customers. And how much, because you want to increase, another question is, you want to increase the income of the farmer, that is very good, 30%. And your company also want to make money to attract the investor. So how much more of the price we supposed to pay more than what we do our own shopping in the supermarket? Thank you. Okay, so that's quite a series of questions in one time. So basically, if I'm comparing the boxes here and with what you are buying from supermarket individually, this is actually cheaper, maybe about like 20% cheaper than what you're paying from the supermarket. And also, yeah, you can actually try go with like, when you go do shopping next time, because when you buy from supermarket, you buy a small package, and the money that you pay on small package, it sounds like tiny. But once you convert it back to the value of like a kilogram of how much you're actually paying for per kilogram, then you find out it's actually much more expensive. And also, if I miss any question, please kind of remind me. I have some questions too, but I'll follow on with that then. So you're saying that you can beat Top Supermarket in cost and efficiency? Or are you saying that Top Supermarket is overcharging dramatically for their organic food? Please answer that question, because that's your main competitor right now. If I want organic, I go to the supermarket nearby. So just support what you just said.
One thing that we offer here, although it might be organic products, as the same as in the supermarket, but it's more value in that. It's not just about the organic produce that you buy, about the safety, but it's the values beyond that that you get, that you're contributing back to the farmers. I understand that, but I think the question is, you made a statement that this is cheaper, and it's just hard for us to understand that. So can you explain how is this cheaper? Because we don't have to pay a salary to you, or what? We do. But because we are linking directly with the farmers, we're working with the farmer directly, so we get the produce from them, and you are the end customer now. But from Lotus or Tesco supermarket, there might be middleman after middleman before they actually get to the farmers themselves. Because small-scale farmers, they don't have maybe the access or even the knowledge or the negotiation power to go talk to Tesco Lotus. Okay, another question. You put up a number of $80 million. I doubt that very, very much. Can you tell us the source of that data and also the component of it? For instance, organic food can be, many different places. Is this across Thailand? Is this in Bangkok? This is a niche market, and we have to be very clear in understanding that number to understand if you can really get 10,000. The 80 million is from the Department of Internal Trade. That's where we get the value of 80 million US dollar. And the growth rate is also from one of the journals we've discovered as well. The growth rate of organic market is 15% per year in Thailand. Okay, I would doubt it, but let's move on to another question then. And that question is, your problem that you'll have is that you'll get a small number of customers, they'll use the service for a couple of months, and then they'll slowly drop off, right? For different reasons, right? They didn't log on or whatever it is, they didn't call. What is your strategy for re-engaging those? Price discount, phone calls? How are you going to keep the small number of customers that you got? How are you going to do customer retention? What we are trying to do now, because we actually doing the pricing based on value pricing, and also we do use different tier of pricing as like when you subscribe for a longer period, then you pay cheaper. And we're also trying to encourage them like some to try starting from like 4 weeks, because you're actually starting to see the difference of how it's changing, because our content will be slightly different according to what we can produce seasonally and what's available. So trying to keep the content more interesting for the customers as well. And also we're trying to engage them more by creating like a feeling of community, where like we have the series of events like our colleague mentioned in their presentation, like food hack, get them networking together and learning more about the food, and also going to visit the farm and get them have the connection with the farmers. Does it mean that we don't know the next delivery? Maybe you get different kind of vegetable according to season like that? We actually, we will, because we're trying to crop planning, so we can put it out for you like, okay, the next 3 months or 6 months, these are the list of fruits and vegetables that we are growing. Because of course there might be some things like different or might not turn out as we plan, but these are kind of the list. And then every week we will also send out the postcard that go with the box. If there is something that you might not know what to do with it. So we would also recommend with recipes and things like that. And we're trying to post up the list of the content of the box maybe a day or 2 days before you get the box. Just to add on that, like apart from all this, like just think of it this way, like you have to think of it as like customers showing so much commitment to us, they actually pay us beforehand, because we are a subscription-based delivery model, right? Customer actually transfer the money before they receive a product, whether it's 4 weeks, 12 weeks, or even 1 year. We have customers like subscribe for 1 year and they're paying us 20,000 baht before they even seeing the goods of like what they receive. So it shows a lot that customer like
committed to us. So I'm struggling, and maybe you can help me. So everybody gets the same number of items in every box. I mean, every time you deliver, let us say you start off with 100 customers, subscribers, and you're going to deliver once a week. So let's say all 4 of us are investors and your customers. So are we all going to get one box of the same stuff once a week? No, they don't get the same stuff once a week. Like we have for different day we deliver 3 days right now. Yeah, 3 days right now. Yeah. Okay, so and also we have add-on products that a customer can select order. So we have the main of the Munching Box product, and then customer can choose whatever they would like to add more in the box. So that brings my next question. That makes it even more difficult in terms of planning and logistics, because if you have 100 customers and everybody asks for 100 different types of products, that's that's almost 100,000 million over kind of combinations of how are you going to deliver those products. I actually can explain to you. This model actually allowed us to handle this thing because we have certain flexibility in there, but we don't do, say, customization, where everybody will choose what they want, but they can tell us what they don't like to have in the box. And it gives us flexibility as like we will compensate you with something else that you like or whatever available in that time or in that week. So it helps us to manage it, to be able to manage it as like we offer like, okay, this is the standard size of 4 kilo vegetables and fruits, but the content will be slightly different according to seasonality and availability. Your pricing handles that? I mean, you change all that and your price is always fixed? Because irrespective of what is the real cost of production? As I mentioned, we don't do the pricing as like markup pricing, as like certain percent markup, but we're doing the value perception, but we have the cost that's like, okay, this is the cost of the box that we're trying to maintain. And then the pricing that we're giving to the farmers, we will actually give out like one stable price all year round. Can I ask about the value chain? Because it's a little bit hard for me to understand a very low volume business that you're talking about compared to high volume competitors. And you've stated that you're cheaper for the consumer. You've showed me a 60% gross margin that you're earning, which is fantastic. And you're also getting the farmer more income. It's hard to visualize that value chain being so profitable, particularly when we know that farmers aren't getting rich at all right now with agriculture, and it's not a high margin business. So please explain the value chain. Okay, I can give you the example of this one case of the group that we are working with in Mount Son. As I see, he would love to grow organic vegetables, but he's trying to sell that in the local market, but they don't appreciate it, they don't understand, and like with the imperfection in the vegetables, and people like don't choose it, they don't go with it anymore, and the price that he gets is so low. One kind of vegetable that like he could sell in the market maybe only just 10 baht per kilogram, and that's actually like Tesco, Lotus, and then you go back to chains and after chain, and that's probably the price that the farmer get. But we, with our box, we could actually them as like 20 baht or 30 baht per kilogram. So that how it's increasing the value for the farmers. And with the price fluctuation, the farmers actually, they prefer to get something more stable because they know some season the price may be so high as like, okay, 30 baht, 50 baht per kilogram. But when the season that people growing the same thing and fluctuate the market, the price may be just 2 baht per kilogram. But we stabilize that for them throughout the year. Waste management is going to be critical, especially when you're dealing with fresh materials. You're saying we're bringing it fresh, so you can't carry it over to next week. So your calculations have got to be pretty accurate. How much have you factored in waste into your calculations?
Currently, based on our experience, as we have some subscribers, right? The waste percentage of waste is around 2 or 3%, and we add up into the cost of goods sold. So I think that this will reflect the waste expense. And also, just to add to that, because our time is running out, that's why the crop planning is so critical. And with the subscription base, it allows us to actually plan in advance because we get the demand first. We know how many kilograms of fruit and vegetables we're going to deliver in the next 3 months, 6 months, or even 12 months. So we can plan and work with the farmers how much they should grow for a particular kind of our vegetables to try minimize the risk of the waste. But if you only take so much from him and he's grown it organically, maybe he's got to sell the rest at 2 baht. This is about diversification of the crops as well, and that's why we need to grow it up to have larger subscribers number so that we can actually absorb to buy all the produce from them. And one more thing, to support all the value chain. We've run out of time already. Thank you very much. Thank you so See much. Munching Box. I think you have some more time with the judges at your venture exhibit. Okay, we can เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนั่นคือการนำเสนอทีมที่4นะครับสำหรับแผนธุรกิจล่าสุดนะครับจากทีม Munching Box นะครับจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยของประเทศไทยแห่งแรกนะครับที่วันนี้ได้มีการพรีเซนต์นำเสนอผลงานทางธุรกิจกันไปเนี่ยนะครับถามคุณแพรก่อนแล้วกันนะครับว่าพอวัดเป็นหมัดต่อหมัดดูหน่วยก้านแล้วทีมในประเทศไทยเนี่ยสู้ทีมจากต่างประเทศได้ไหมฮะได้แน่นอนค่ะแล้วตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้วแพรอยากทานทุกอย่างที่เขาเสนอเลยค่ะครับผมเป็นออร์แกนิกทุกอย่างเลยนะคะเป็นผักอินทรีย์เป็นอาหารอินทรีย์แล้วไม่ได้มีแค่ของคุณตุ้ยของคุณรัตนาแค่เจ้าเดียวด้วยนะคะมีเป็นเน็ตเวิร์กกับคลัสเตอร์อื่นที่มีอาหารอินทรีย์อย่างอื่นด้วยน่าสนใจมากเลยค่ะทีนี้พอไปเจาะลึกในส่วนของ business model ของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเข้าไปพูดคุยกับทางด้านของชาวนาเนี่ยจนถึงตัวฟาร์มเลยนะฮะหลังจากนั้นมาก็อาจจะเป็นการแพ็คใส่กล่องแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมีการ subscribe เหมือนกับสมัครสมาชิกเข้ามาตรงนี้เราบายไอเดียไหมฮะเราชอบไหมฮะส่วนตัวแล้วแพรบายค่ะแล้วแพรชอบมากเลยที่ไม่ได้ทำแค่กระจุกเดียวนะคะแต่ทำในหลายๆภาคในประเทศไทยมีทั้งแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่วังน้ำเขียวแล้วก็แถวกรุงเทพเนี่ยค่ะแล้วก็ได้เป็นการช่วยชาวนาอย่างโดยตรงเลยคือไม่มีคนกลางหรือว่า middleman คือตัดออกไปทำให้ชาวนาเรามีรายได้ดีขึ้นใช่ค่ะแล้วก็ของก็เป็นของดีด้วยเป็นของอินทรีย์ครับผมเพราะว่าสดออกจากนาโดยตรงเลยใช่ค่ะแล้วก็ส่งตรงใช่ค่ะมี quality control ด้วยค่ะควบคุมคุณภาพครับแต่ทีนี้คำถามมันก็มีเหมือนกันนะครับว่าตัว market size นะครับ80 ล้านเหรียญนะฮะในอนาคตเนี่ยมันมีความเป็นไปได้จริงไหมตัวเลขนี้ครับค่ะอันนั้นแพรก็ถามเหมือนกันค่ะเพราะว่าดูจากแผนธุรกิจแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะเริ่มในกรุงเทพกับชาวต่างชาติใช่ไหมคะพวก expat community กับคนไทยที่แคร์เรื่องสุขภาพและมีรายได้สูงหน่อยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มที่ดีแต่ว่าจะยั่งยืนต่อไปได้มากแค่ไหนนั้นก็แล้วแต่การตลาดครับอย่างตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยจริงๆข้อดีอย่างหนึ่งก็คือทำไปแล้วนะครับแล้วดูเหมือนว่าจะมีคนสมัครสมาชิกเพิ่มเข้ามาด้วยล่าสุดประมาณ350 กล่องต่อสัปดาห์เขาบอกว่าอนาคตอีกไม่กี่ปีเท่านั้นเองหวังอยากจะเห็น 10,000 กล่องถ้าเท่าที่ดูศักยภาพของทีมนี้เป็นไปได้ไหมที่เขาจะรองรับกับศักยภาพของการเติบโตของตลาดได้ครับ 10,000 กล่องนี้ท่าทางเยอะมากเลยนะคะ แล้วท่าทางก็มีโอกาสให้คู่แข่งเข้ามาด้วยใช่ครับนะคะซึ่งแต่ที่พาชอบมากเกี่ยวกับทีมนี้คือตัวทีมเขาเพราะว่าดูเหมือนกับเขาเป็นทีมมากๆเลยทำงานด้วยกันอย่างเนียนมากเลยแล้วก็ชอบวิธี branding ของ CSA Munching Box เนี่ยทาง Facebook ทางเว็บไซต์แล้วก็ใน presentation ที่ให้กรรมการดูเนี่ยก็ดูดีมากเลยชัดเจนทุกอย่างแล้วก็ทุกคนตอบคำถามได้หมดทุกคนด้วยซึ่งอันนี้แพรประทับใจจริงๆครับไม่เหมือนทีมก่อนหน้านี้จะมีเพียงแค่ไม่กี่ท่านเท่านั้นเองนะครับที่อาจจะเป็นคนนำในการที่จะตอบคำถามนะครับทีนี้ถ้าหากว่าดูนะครับในส่วนของตัวการประกอบธุรกิจของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเน้นทางฝั่งของโลจิสติกด้วยตัวนี้คุณแพรเห็นได้ว่ายังไงครับตรงนี้ถือว่าเป็นจุดอ่อนของเขาไหมหรือว่าสิ่งที่เขาพยายามเตรียมตัวอยู่เนี่ยตัวนี้ถือว่าพร้อมแล้วอันนี้แพรว่าต้องดูรายละเอียดเลยค่ะเพราะว่าโลจิสติกเนี่ยถ้าทางมันจะแพงด้วยนะคะเป็นค่าใช้จ่ายของธุรกิจเนี้ยส่วนใหญ่ก็ต้องไปลงกับทางโลจิสติกซึ่งถ้าอันนี้ควบคุมได้เนี่ยแพรว่าทำได้แต่ว่าถ้าอันนี้
บานปลายกันไปเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อตัวธุรกิจมากเลยนะคะเพราะว่าตะกี้คุณรัตนาก็อธิบายให้ฟังว่าเขาไม่ได้มีมาร์จิ้นอย่างที่ธุรกิจอื่นเซตไว้แต่ว่าเป็นการให้ราคาเดียวตลอดไปกับชาวนาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะซึ่งอันนี้ต้องดูตัวเลขดีๆค่ะครับแต่เขาบอกว่า350กล่องในวันนี้จะเติบโตเป็น 10,000 กล่องในวันหน้าเนี่ยตัวการบริหารจัดการต่างๆของเขาเนี่ยครับถ้าหากว่าไปประเมินจากอัตราการที่เขาบอกว่าจะไปทุ่มเม็ดเงินลงทุนในปีแรกเนี่ยประมาณ 300,000 เหรียญนะครับแล้วเขาบอกว่าจะให้ผลตอบแทนเป็น IRR เนี่ย 84% Payback หรือว่าคืนทุนภายใน 2 ปีความเป็นจริงมันทำได้ขนาดนั้นไหมฮะมันฟังดูยากเหมือนกันนะคะแต่เพราะว่า10,000 กล่องเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ทำคนเดียวแล้วก็ไม่ได้ทำกันไม่กี่เจ้าแล้วกันไม่กี่บริษัทเนี่ยถ้าสามารถที่จะขยายไปมีพาร์ทเนอร์ชิพกับคนอื่นได้เนี่ยเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่พาร์ทเนอร์ชิพกับการเป็นหุ้นส่วนครับแต่เราทราบกันดีว่าอย่างธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารหรือว่าการปลูกพืชผักอะไรต่างๆมันมีซีซันอลมันมีฤดูกาลถ้าหากว่ามันไปถึงวันที่เขาเติบโตไปถึง 10,000 กล่องต่อสัปดาห์ถ้าหากว่าเขาทำได้จริงตรงนี้มันสิ่งที่เขาพยายามที่จะหามาตรการออกมารองรับต่างๆในตอนนี้เขาน่าจะสามารถรองรับได้ไหมครับเพราะว่าเรื่องซีซันอลไม่ได้เป็นปัญหานะคะเพราะว่ามันเป็นการรับประทานอย่างที่ถูกต้องอย่างที่เราก็เคยเป็นกันมาหลายร้อยเป็นพันปีเลยก็คือเรากินตามฤดูกาลอันนี้ถูกต้องแล้วแต่ว่าเพราะว่าการที่จะซัพพลายให้ได้10,000 กล่องเนี่ยมันอยู่ที่โลจิสติกมันอยู่ที่การควบคุมค่าใช้จ่ายการควบคุมคุณภาพอย่างนี้มากกว่าค่ะดูเหมือนคุณแพรจะชอบทีมนี้เหมือนกันนะฮะชอบเหมือนกันจุดอ่อนของทีมนี้คืออะไรครับผมที่คุณแพรเห็นจุดอ่อนใช่ไหมคะจุดอ่อนก็ที่คุณบรรพตพูดไปก็อันนั้นก็แพรก็เห็นด้วยค่ะแต่ว่าแพรยังมองจุดแข็งอยู่ว่าแพรชอบที่คุณรัตนาเป็นชาวนาตัวเองเป็นชาวนาด้วยนะคะเป็นเกษตรกรรมคนหนึ่งด้วยก็เหมือนกับแกสามารถที่จะเข้าถึงกับชีวิตของชุมชนชาวนาได้แล้วก็สามารถเพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นหลักที่ทำให้เขาควบคุมคุณภาพได้นะคะคือเหมือนเข้าใจใช่ค่ะสื่อสารกันง่ายขึ้นแทนที่เราจะเป็นคนกรุงไปพยายามซื้อของจากชาวนาแล้วพยายามที่จะควบคุมคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่านี้เป็นจุดเด่นของทีมนี้ครับอย่างลูกค้าที่เขาพยายามที่จะโฟกัสหรือว่าเน้นก่อนเขาบอกว่าเป็น expat หรือว่าเป็นนักชาวต่างชาติเนี่ยนะครับที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยตัวนี้คุณแพรเห็นด้วยไหมครับที่จะเริ่มต้นจากกลุ่มนี้ก่อนครับเพราะว่าเห็นด้วยค่ะเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แอบสอบข้อมูลได้เร็วแล้วก็ปากต่อปากเนี่ยก็ยิ่งเร็วเข้าไปใหญ่แล้วก็เป็นกลุ่มที่เน้นเรื่องสุขภาพอยู่แล้วจากกลุ่มโรงเรียนนานาชาติหรือว่าสตูดิโอโยคะหรือว่าทางสถานทูตต่างๆเนี่ยค่ะเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าการขยายเนี่ยอันนี้ก็เป็นตอนนี้เราอาจจะมองเป็นจุดอ่อนแต่ว่าถ้าเขาขยายได้ไปเป็นกลุ่มอื่นโดยเฉพาะคนไทยที่สนใจหรือว่าตอนนี้อาจจะยังไม่สนใจแต่ว่าทำให้เขาสนใจมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าอันนี้เป็นกุญแจเลยเป็นคีย์ค่ะครับซึ่งจริงๆแล้วกลยุทธ์ต่างๆนะครับที่ทางด้านของ Munching Box เนี่ยพยายามที่จะโน้มน้าวทำให้คนไทยหันมาบริโภคอาหารที่เป็นแบบออร์แกนิกเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะฮะคุณแพรพอที่จะเห็นมาตรการดังกล่าวไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วมันจะเติบโตตามอุตสาหกรรมไปเรื่อยๆเฉยๆครับเพราะว่าคนไทยชอบเที่ยวด้วยค่ะชอบกินชอบเที่ยวอันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ทีมควรจะเอาไปทำเป็นกันบ้านได้ดีนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าขายให้ฝรั่งอย่างเดียวเนี่ยโอเคเป็น delivery home delivery ก็สะดวกดีไม่ต้องไปซูเปอร์มาร์เก็ตเองนะคะแต่ว่าแปลว่าคนไทยเนี่ยเรา add on ไปได้อีกหลายอย่างซึ่งถ้าเขาทำให้สนุกแล้วก็มีกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยที่คนไทยชอบอยู่แล้วแปลว่าน่าจะทำได้ค่ะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับคือไม่จำเป็นที่จะต้องรอตัวศักยภาพของตลาดให้มันเติบโตไปด้วยตัวของมันเองแต่ว่ามันก็สามารถมีกลยุทธ์ทางการตลาดที่เขาสามารถเร่งตัวพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ใช่ค่ะให้ควบคู่ไปกับกิจกรรมอื่นก็ได้ค่ะครับแล้วถ้าหากว่ามาดูนะครับในส่วนของรูปแบบการพรีเซนต์ของเขาแล้วนี่คุณแพรชอบไหมฮะชัดเจนมากค่ะชอบมากค่ะครับผมคือเหมือนแต่ละคนก็จะมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะตอบคำถามนี่ก็ดีหรือว่าการนำเสนอข้อมูลต่างๆใช่ค่ะเพราะว่าทีมนี้ตอบคำถามกรรมการได้ทุกคนแล้วก็ตอบอย่างชัดเจนเข้าใจคำถามง่ายๆแล้วก็คือเข้าใจเร็วแล้วก็ตอบไม่ได้รีบตอบแล้วก็ไม่ได้ตอบช้าไปคือกำลังดีเลยค่ะตอบได้ค่อนข้างชัดเจนด้วยอธิบายได้แล้วก็ชี้บน presentation ได้ด้วยว่านี่ไงนี่คือรายละเอียดที่เป็นอยู่ในคำตอบของเราทีนี้จุดเด่นอีกข้อหนึ่งของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของอัตราการทำกำไรที่เขาโชว์บนสไลด์เนี่ยเขาบอกว่า 22% ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่ถ้าหากว่าคู่แข่งเห็นเนี่ยผมว่าโหตาลูกวาวแน่นอนใช่ค่ะถ้าหากว่าเขามาเห็นจริงๆแล้วเข้ามาทำลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยMunching Boxจะอยู่ได้ไหมฮะ
แพรไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะเมนเทนได้ 22% ไปตลอดหรือเปล่าแต่แพรว่าคิดว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารอินทรีย์หรือว่าออร์แกนิกเนี่ยนะคะคือมันต้องอยู่ที่คุณภาพล้วนๆเลยค่ะถ้าเขาเมนเทนคุณภาพได้สูงเนี่ยก็จะไปได้เรื่อยๆค่ะครับผมซึ่งกลยุทธ์ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะมีการผูกมิตรเข้าไปพูดคุยกับบรรดาชาวนาโดยตรงใช่ค่ะนะครับในการที่จะเสริมสร้างหรือว่าควบคุมในส่วนของคุณภาพต่างๆนะครับแต่ถ้าหากว่าตัวในแง่ของตัวศักยภาพของตลาดมันเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ศักยภาพในการเติบโตของบริษัทก็ยังคงเติบโตไปเรื่อยๆเนี่ยของเขาวิธีการที่จะเข้าไปพูดคุยกับบรรดาชาวนาต่างๆในตรงนี้จะยังคงเป็นกลยุทธ์ที่ดีไหมครับถึงแม้ว่าในแง่ของตัวในระยะตอนนี้เนี่ยมันดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพเหมือนกันแต่ถ้าตลาดมันขยายไปขนาดนั้นตัวซัพพลายเออร์ที่เขาจะต้องส่งเข้ามาก็ต้องเยอะด้วยตรงนี้มันจะเป็นปัญหาด้วยไหมฮะแพรว่าการพูดคุยกับชาวนาไปเรื่อยๆนี่เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่พยายามจินตนาการไปไกลๆว่าอีกหน่อยถ้าสมมติว่าตลาดออร์แกนิกเนี่ยใหญ่โตเท่าซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาที่สู้กันบิ๊กซีคาฟูเทสโก้อะไรพวกนี้อีกหน่อยก็จะมีบิ๊กออร์แกนิกที่สู้กันเหมือนกันซึ่งมันก็จะดีต่อผู้บริโภคเพราะว่ามันจะทำให้มีช้อยส์มากขึ้นมีทางเลือกมากขึ้นแล้วก็มีแบรนดิ้งแตกต่างกันไปซึ่งอันนี้ถ้าเขาเป็น first mover ก็ดีแล้วก็อีกหน่อยก็มีคนเข้ามาแข่งก็จะดีให้ตลาดโตมากขึ้นด้วยใช่ค่ะเอาละครับผมในส่วนของทีมถัดไปนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับนั่นก็คือทีม Acceleris นะครับจากสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจสสินนะครับส่วนจะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามชมกันเลยครับ